Marriott yn cael y cymorth gan Redmond. Rachi Bell hyfryd yn syth I lwybr Jordan Williams. Mae Young yno yn gymorth iddo fo. Jordan Williams! Wel, da ni di chwarae llai na hanner munud. A mae'r Seintiau Newydd ar y blaen yn barod. Gol wych gan Jordan Williams. Marriott. Redmond, Marriott di parhau ar hediad ac yn derbyn y bas. Jordan Williams yn y cwrs Cosby. Williams, Clark ar ergyd dros y trawst. Gwaith gwych gan y Seintiau'n canfod y bylcha, ond methu canfod y rhwyd oedd Clark. Ac I gol gan Pennock. Y peniad yn syth yn ôl gan Redmond I lwybr Brad Young. Young ar ergyd, ond eto dros y trawst gan y Seintiau. Davies ar peniad, Holden ar cyfla, arbediad campus dryswch yn yr amddiffyn, ar ergyd yn y diwedd gan Jordan Williams dros y trawst. Wel, dwi'n credu bod na arbediad pwysig yn y lle cyntaf gan Pennock, gwaith da gan Sean MacDonald, ond ffodus bod yr ergyd yn rhy uchel. Redmond ymlaen at Young sy'n troi'n dda. Young yn brwydro I ffordd I fewn I cwr Cosby. Mae o'n hawlio cic o'r smotin chwaraewch ymlaen. Medda'r dyfarnwr Ben Clark at Jordan Williams! Oedd angen arbediad gan Pennock. Y gic gornel yn cael I chlirio. Ond cyn beller a Clark. Clark yn troi ac yn ergydio! Ac mae'n ail gol i'r Seintiau. Wel, dwi'n siŵr iawn faint oedd Pasg yn wybod amdani o fod o ddim yn poeni dim am hynny. A mae'n edrych yn debyg fel mai dyma fydd cyffyrddiad cynta'r gêm I Declan McManus! Bendigedig! Trydydd i'r Seintiau a gol a'i gyffyrddiad cynta I McManus.